Łapka w górę i Łapka w górę. Interesuje nas. Halo, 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 witam. Witam. Cześć, cześć, cześć. Gra wieloosobowo. Może ktoś na imprezę wpadnie. Jest z kimś pogadać. Łączenie z usługami. A, Peter, widzisz, no to spoko. To spoko, to fajnie, pozdrawiam. Dobry, dobry. River, halo. A ja pozdrawiam, dziękuję za powitanie, a ja pozdrawiam oglądających. Słuchaj, masakra jest taki problem. To jest masakryczny problem, który wynikł z tego, że zmieniły się moje godziny pracy i no, dzisiaj byłem na przykład o 21 dopiero w domu. Jeszcze musiałem zjeść posiłek i dopiero mogłem. Quickpool, witam cię serdecznie, kurde. Brakuje cię, no ale to chociaż na streamie idzie z tobą pogadać.
Co tam u ciebie słychać? Jak minął dzień? Jak tam w pracy? Co tam u żony słychać? Jak tam piesek? Kotek mleko pije? Nie wiem, o co się jeszcze cię zapytać, bo nie wiem, jak długo będziesz. Także już dużo pytań masz, liczę na dużo odpowiedzi. Czekajcie, ja się ino do uniformu wskoczę. Ja mam zobaczyć wiadomość na FB. No. Dobra. Siema, siema. Czekajcie. O, Tadek, siema. Tadek, piątek, piątunio, pamiętaj. Ma nas być 25 na streamie, a potem będziemy wybierać, co będziemy grać. Ty tam poobiecałeś, że tam komuś będzie, z kimś będziesz grał, nie? Dobra. Czekajcie, ino, moment. Moment, ani żaden na impreza nie wpadł? Pieronie jasne. Dobra. O, 7 osób. Ja pierdzielę. To chyba dzisiaj pobijemy rekord. Rekord był 14 osób. Co, jest ktoś na... Pa, i żaden, może kogoś zaprasza. No przecież będę grał, no przecież ja chcę grać. Jasne, jutro Quickball wielki, bardzo wielki stream. Jutro ma być wielki ten. Wielki strumyk. O. Fanboy. O, zobaczcie. To tu grał w tego. Hubert. Bang. Jankes. Bang. Ty nie grasz. Koperek. Nie kojarzę. Modern Poland. Też tak coś tam tego. Kto tu jeszcze jest taki? No nie ma. No to dopiero nie to. To ich zaprasza. Jutro jest, rozumiesz, Peter, piątek, piątunio, zajebisty dzień i w ogóle... Jej. Jakby to powiedzieć? Jutro przy piątku... Jak to przy piątku? Trzeba się odstresować. I...
Trzeba, rozumiesz? No po prostu trzeba się odstresować. No co my będziemy mówić? Będzie, rozumiesz, pomocnik Tadek na streamie u mnie. Także będzie dual stream. Znaczy dual stream. No, nas będzie dwóch, no. No to Quickport. Razem pogromy na PS4. FBF-a również. Słuchaj, dzwoń, rozumiesz? Tadeusz, Tadek, Dawidow. Jutro do mnie kole 8. drużynowej. Czas pokazać, z jakiej gliny cię ulepili. Z jakiej gliny? Miękki. Miękki gliny, kajwyście są pachary pierońskie. Żercie, granatiren. Wrogi pakiet wsparcia. Wróg nie może do niego dotrzeć. Zauważono Tu ich zrzut wroga. nie ma. Zablokuj uzupełnienia wroga. Tu był jakiś. Tam są pierony. Fuck. Kurwa. Co mi nie wierzysz? Są przy szalupach ratunkowych! Nadlatuje myśliwiec. Kryć się. O ty świnio, kało mnie tam zestrzelił. Zrzucam A to bombę Azon. kapapała. Won tam. Nadlatuje bombowiec wroga. Bomby zapalają. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga. Wróg prowadzi ogień przeciwlotniczy. Samoloty na Czekajcie, ziemię. chłopcy. Trzymajcie się troszkę. A, bo ciul mi. Co to piszecie? Quickpool. Jutro wolne to zagram. Peter. Oczywiście. Masakra nie wierzy ci. Tadek, dobre. Masakra, trochę kultury. Adminie za 20 zł. Nie wiem, o co chodziło. Co tu nie dziewczysz? Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga. Kurde. Ładuję ze strachu, że nie ten. Aż oby trochę menu. Kurwa mać, kaj tam zaś. Pieruńskie kampery obesrane. Gnoje takie szpetne. Ale dobra, idziemy dalej. Tutaj też. Kuźwa mać. Chłopcy, ogarnijcie się. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga. Ej, 7... Ja cię Wrogi pakiet kręcę, wsparcia. Wróg nie Boże. może do niego dotrzeć. Gnoju szpetny. Drodzy spadochroniarze na niebie. Zwiat szuka celu. Kurde plecy, jak oni to latają, że oni wiedzą jak mają lotać. Ja cię kręcę. A przepraszam, gdzie jest reszta? Gdzie się reszta zgubiła? Czemu Innowoz jest 4 widzów? Co jest grane? Współrzędne potwierdzone. Strzelamy do celu. Jeszcze lepiej. Uwaga na bulaj! Amunicję!
Jak jest to? Co tam się do diabła stało? Peter, adminem streama to jest tak ja, bo ja decyduję kiedy będzie a on masakra i chyba Quickball ma moderatora. No, że tam mogą usuwać, jak blokować komentarze, jak ktoś tam będzie wyzywał mnie albo was tutaj na tym. Ale muszę ich zaś do porządku przywołać, bo jeden na drugiego się nadaje. Oj, łobuzy. I co ja teraz wybrał? O, się chłopcy wygłupiacie tam na tym. O, a mamy jakiegoś gościa. Gościa jakiegoś, pany mamy. Na Twitchu. I tu gościa na Twitchu. Możesz się odezwać na czacie, to przynajmniej pogodomy. Naciskać i zająć pozycję. Naprzód, zająć pozycję! Wrogowie w drodze! Obok wraku czołgu! Połów ich do ucieczki, zabić ich! Kurcze blady. I granata mi dali. Bardzo hojni chłopacy tu są, widzę, że. Jebnie! Pedał. Wiedziałeś, że tam będzie stał. Stawista. Ajajajaj. Leż! Ale że wiedział, że tam następne będzie. Wróg ponosi ciężkie straty! Przebijcie się! Koło ciężarówki! Kiedy miejsc, as! Kuźwa. Teraz mi godasz w kiedy miejscu. Witek, siema, witam cię serdecznie na streamie. Quickball, już idziesz. A muzyczka byś chciał? No za chwilę. Kurde, Quickball, nie uciekaj. Czekaj, jak pogrom to muzyczka puszcza. Koło przewróconego filara! Konekcjon! Porząd! Zauważono wroga! Wróg w zbrojowni! Wrogi zwiadowca jest w powietrzu! Zwiat w powietrzu! A beton to jest, a nie wiem, bo jakiś kryptonik miał i kurczę. O ty Franco pierońsko. Fak mnie załatwił. No maskuje się jakiś pierun, no.
Beton do mnie wpadł, no to witam, no. Ungestütztes Ziel! Granate geworfen! Koło czołgu! Jeb mnie! Brawo! No spoko, trzymaj się, na razie, cześć. Zwiat w powietrzu! Do następnego razu. Masakra, pogrommy, myślę, że następnym razem w coś. Kuźwa mać! Ekipa Bonanza. Ruch na drodze! Fajta! Ostrzał moździerzowy! Skrywają się koło czołgu! Kurde, brakło mi. Zwiat w powietrzu! Peter, nie ma problemu. Nie ma problemu, proszę bardzo. Ostrzał moździerzowy! Dla ciebie wszystko. Proszę. Tak mnie może będzie lepiej widać. Panie Peterze, na twoją prośbę serdecznie pozdrawiam Oliwię, twoją córkę i drugą córkę Lila? Lila się mówi? No i twoją żonę Paulinę. Serdecznie pozdrawiam. Cześć. Myśliwiec zbliża się do celu! No. Kurde, tyle godzin jeszcze twoje córki nie śpią. Nasz dzień! To jeszcze raz pozdrawiam. Ślicznie. Oliwia, Lilia, żona Paulina. Dobra, teraz wam ta muzyczka puszcza. Eli to wam puszcza. Dobrze, to postuję. Kliknąć.
Siema Adamek. O, to nie wali zero. Naciskać i zająć pozycję. Mamy przewagę taktyczną. Strzelajcie dalej. Naprzód, zająć pozycję. Wrogowie w drodze. Proszę bardzo, Peter, proszę bardzo. Powiedzcie mi potem, czy nie ma za głośno te... W porządku, proszę. To... Jak ktoś jeszcze kogoś ma do pozdrowienia, to... Możecie pisać, chętnie pozdrowia. A ile te twoje córki mają lat? Jak się mogę zapytać? Świat szuka Czekaj, bo nie celów. wiem, czy nie ma wam to za głośno. Myśliwiec zbliża się do celu. Ostrzał moździerzowy. Ach, mnie trafił, kurcze blade. 5 i 12, a to... Lia, o, 12. Fajne imię nawet, Lia. Patrz, nie trafiłeś! Kuźwa! Nalot Fritz X w toku. Pilot myśliwca w drodze. Podchodzę do celu. Czekaj, kamie to było. Co za bezsens, muszę się zatrzymać, żeby przeładować głupio broń? O. Ja pierdzielę. Bezsens, pany, bezsens. W apartamentach! Koło Shermana! Kurde. Aha. Spoko. A Peter, muzyka za głośno nie gra? Czy w ogóle nią nie słychać? Jestem masakra, zażyczył muzyka. Jep! Snajpery pierońskie. Strzelił mnie snajper. Kurde, drugi. Mr. Black się ma, cześć.
pozostanie zapamiętane. Jak mam obraz opóźniony? Gdzie wy macie obraz opóźniony? W czym mam obraz opóźniony? To wy może macie lagi. Pokaż. Nie wszystko dobrze chodzi. Nie wszystko dobrze chodzi. Mam zaproszenie. Proszę. A to chyba muzyki nie będzie. Halo. Halo, halo, siema. Witam, cześć, cześć. Pykasz coś? No, w koda. No to pykniemy, tylko tak, no skończymy czyki. Spoko. Tak, jak skończycie, to mnie możecie, albo zaproście mnie. Mhm. No, spoko. No problemu. No znowu mnie zadał, 6-0 mam z nim, znaczy 0-6. Deathmatch drużynowy. Wyeliminuj drużynę wroga. Misja się rozpoczyna. Pamiętaj o szkoleniu. Jak ci chodzi ten studio? Nie chodzi. Nie żyje, nie żyje! Aha. Już usunięty z dysku. Co, nie dało rady? Zacinał się albo coś? No, opóźnienie wyskakiwało. kopie! Gdzie ty jesteś? Czy jesteś online? Ale ty coś To. grać próbuję. Dalej. No, już grom czekam aż ten, bo wy tam mapka zaczynaliście, nie? Znaczy tak, no tam gra. Ja No nie, no ja czekam na ciebie. Ty, no ja czekam na ciebie przecież, ty coś grasz. Ja nie gram. To jest tam kogo? Team Deathmatch masz, kurwa. Ja jestem w lobby. Macie zaproszenia. Dobra, spoko. No ale nie wiem, ja teraz meczyk mam, to nie wiem, czy mnie przebije do ciebie. Jak się dołączysz, to wyjdzie z meczu. Po prostu. Dobra. Ty, mam takie wyzwanie, nie? Jak 70, 25 razy wygrać mecz. Mhm. I dzisiaj wygraliśmy 3 mecze i cały czas mam 21. Nie zaliczyło mi ani jednej wygranej. To wspaniale. Pomijam, że zaproszenia też nie dostałem. Nie dostałeś zaproszenia? Nie. Czekaj. To zaraz ci wyślę. I co my tu mamy robić? Do czerwonych punktów strzelaj.
Kurde, co, przegrałem? Słaby jesteś. Gdzie się targnąć? Poszła za pta. Targnął się. A wy jutro robicie? U was tam? Domek? Jutro robią. A Kiedy macie za sobotę wolne? No. do wybrania, moment sobie wybrać. O, A wy jutro wolne? nie, u nas w poniedziałek wolna. A, no to jeszcze lepiej. Niedziela idzie iść na jakieś urodzinki do kogoś czy coś. Ale ja będę robił wszystkie te dni. Mamy 2 miesiące na to, żeby sobie to wybrać, nie? A, to fajnie. Tak, no gdzie jesteś? Nie jesteś. Jestem. Ile na ciebie trzeba czekać tam już? Już dawno jestem. Ej, znajdź mecz, nie mogę. A nie, dobra. No. Dobra. Kill confirm spróbujemy. Manboy. No. No bo tu mi kolega na czacie pisze, że kotowi możesz dać pucha. Nie. Padł, bo pisze mi, że te koty masz mistrzowskie, nie? Koty są fajne. Znaczy to jeden kot. No ale to I co, jak ci się podoba ten? Znaczy mi się fajnie gra. Statystyk jakichś nie mam zajebistych, ale mi się tam fajnie w koda gra. Mm. Ja tam nie narzekam. Co to oni za gwiazdki mają w ogóle? Tarnoś. Co? No te tu ludzie. Co to za gwiazdki są? Bo ja nie wiem, o kim ty mówisz. No to Aha, zombie. ten 49 level co ma. 50... Nie, 52, a to są po prostu takie levele wysokie. Mm? No to już kapitan czy jakiś tam. Co robię? Mamy meczyk! Dobra, i teraz musimy Ale chyba się wziąć. to już poprawili z tym, że jest, jak jest więcej osób. Bo wcześniej nie umiał wyszukać, nie? Meczu. No nam przed chwilą z Tarnosiem nie umiało wyszukać, jak we dwóch byliśmy. Mhm. To trzeba razem latać, nie? Żeby się asekurować. A kolega czemu tak cicho mówi? Jesteś śpią w domu? No, No niestety. to ty Tarnosia nie znasz. Nie. Po głosie nie jest- poznał. No, Nie miałem okazji. no u Tarnosia jest taki ten, że wszyscy śpią dookoła. I musi Aha. tu I wtedy Musi mogę być- grać. cichuteńki. Cześć filmowy graczu. Co jest? Nie mogę się... O, dobra. Zabijaj wrogów i zbieraj nieśmiertelniki. Lewą przebieg. Kontrolujemy bitwę! Kurde plecy! Lecę? Już? No. Wybieg od... Tu z boku wyleciał. Zabójstwo potwierdzone. Przeładowuję! Osłaniaj mnie! Kratka schodowa! Dawać amunicję! Amunicja! Jego Kurde, jeszcze jeden był. Aj. Kurcze! Jak to by się Nanek gra w tego koda? Dwóch biega ty.
No na razie w porządku. Dopóki jeszcze tak wszyscy nie mają jakichś takich specjalnych skilli, to nie ma źle. Chociaż Tak cały musiałem czas, zgłosić. cały czas obrywą. No to samo. Nie przejmuj się. Ci najlepsi tak mają na początku, wiesz? No wiem. Szkoda, że nie ma medyka, przynajmniej by chłopców podnosił. Zabójstwo zanegowane. Zabójstwo potwierdzone. Na lewą stronę jeden poszedł. Jezus, zaś mnie trafił. O Boże, w windzie siedział. Po lewej stronie. Ale ich tu było. Ponosimy straty! Trzeba zbierać chłopaki to. No to jak teraz Zauważono robisz? jednostkę zwiadowczą wroga. Ja mam 0. No stop. Wrogi pakiet wsparcia. Wróg nie może do niego dotrzeć. To zdążysz! Ale dzisiaj mam wolne. Ja mam za niedzielę wolne. No zabrał mi mój ten. Kontrolujemy bitwę. Wróg z miotaczem wrogi. Nie dajcie się ugotować. Zabójstwo potwierdzone. Granaty mnie, kurde. Kurde, miotacz płomieni tu jest. To znaczy gdzie? Zaawansowana jednostka kontrwywiadu wroga. Był. O, rzeczywiście był. Ale lag. No też miałem. A, u góry tu. Myślałem, że to plecy. Ten, a oni też Zauważono na serwerach samolot oszczędzają, kontrwywiadu nie? wroga. Odwołać loty Dali. zwiadowcze, aż niebo się oczyści. No któryś z nas graczy jest serwerem. Nie! Nie, już To nie? nie, jeżeli jest tryb, gdzie jest mało ludzi, to wtedy jeden z nas jest hostem, a jeżeli jest tryb, gdzie jest dużo graczy, ogólnie, to jest serwer wtedy. Zabójstwo potwierdzone. Ci hybrydy mają. Koniec amunicji! Wygrywamy walkę! Pierwszy strzelanie. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga. I plecy dostałem. Przeładowuję! Zajmijcie ich! No tak to działa, tutaj w tym kodzie. Jest u dwóch na dole tam, jak biegną. Wrogi od pakiet mojego wsparcia! pana. Wróg nie może do niego dotrzeć! A, Sytuacja się pogarsza! Kurczę. Zwiadowcy są w powietrzu! Mamy widok z góry! Nadlatuje bomba wroga! Jakie skosanie. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Nadciąga ostrzał wroga! Kryć się! zabiją mnie, zabiją mnie. No nie umiem z tego STG zabijać. Przeładowuję! Osłaniaj mnie! Nadciąga ostrzał wroga! Kryć się! Kurczę. Na trzech Potrzebujemy wrodzę. wsparcia. Znaczy na dwóch. Ajajaj. Czy się udało jakieś te naloty ogarnąć i te inne? No czasami się udaje coś, wiesz? Jeszcze mi nigdy się nie udało. Nawet nie wiem jak to wciś. Pakiet wsparcia jest w drodze! Broń Na lewo strefy zrzutu! ten, strzał.
Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Przetrwamy, chciałem wam powiedzieć. Trzeba łapać te takie. Rzucam bombę Azon! Kontrolujemy bitwę! Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Za dużo ich tu było. Zauważono samolot kontrwywiadu wroga. Odwołać loty zwiadowcze, aż niebo się oczyści. Zauważono samolot kontrwywiadu wroga. Odwołać loty zwiadowcze, aż niebo się oczyści. Zwycięstwo. Graliśmy. Pięknie. Szapę strzelił, go zabił. No. Osiem 11. Tarność 18-13. Ten Darność to oszukuje. Ale ile podpiętnej, zobacz. No ty tylko na targi lecisz. Ja pierdzielę, ja zaś ostatni, co za siara. BTV. Nie przejmuj się, zawsze ja Patrz to, zamykam. patrz to. Co? Zawsze ja zamykam tabelę. Aha. Także musi się znaleźć ktoś, kto będzie, wiesz... Ty myślisz, jak cię tu tak zaprosiłem, żebyś grał w grę dobrze? Aha, spoko, dobre. Dobra, to polecam się na przyszłość. A, to wie. To zaraz wpadasz lepiej na strumyku u ciebie wygląda, nie? Jak nie ktoś ma gorszy wpadnie. Nie ma z tego teraz. Nie streamujesz? Nie. Już swoje postreamowałem dzisiaj. No, ja późno z pracy przychodzę, także... Bo teraz na 14 robię to. Nie, to przerąbane. Najgorsza chyba zmiana na południe. No. No i co? I 9 na 12 i czekamy. 8 na 12. Ja i tak zagram ze 2 mecze jeszcze i będę spadał na razie. Może później jeszcze w nocy będę. Spoko. Ja tak może do pierwszej pogrom zobaczę, jak siły pozwolą. Nanek, a ty masz Gran Turismo? Nie, właśnie nie mam. Może mi się uda pożyczyć Gran Turismo Sport, tak nie. Aha. Bo jakoś tak spodobała mi się ta gierka. Ale no, nie będę kupował. No. Jak mam kogoś, komu się nie podoba, to wiesz. Nie jest fanem wyścigówek, ale to... A, ta mapa to jest masakra. Tarność. No. Nie marudzimy, gramy. Clusterfuck. Nie ma marudzenia. I tak to... I tak będę ostatni znowu. Dobra, to też spróbujemy. A ty grałeś Nanek w jakiegoś koda wcześniej? No, najwcześniej grałem w Black Opsa, trójka. Oczywiście na konsoli go do mnie, bo tam jeszcze kiedyś może... Zabijaj wrogów, wspieraj nieśmiertelnych. Wcześniej grałem tam z bracikiem na kompie, też jakiegoś koda starego. Nie pamiętam już teraz jaki to był. Znowu mnie zabił. Tak, jeszcze mam, co tam jest? Tego remastera mam. O, Też tam troszeczkę grałem. Zabójstwo zanegowane. Infinity Warfare. Żaden. To nie mogę w ogóle zabić go.
A ty no tego koda masz? Czy Nie, używasz ja coś mam i więcej? Black Opsy mam, i Infinite Warfare, i Modern Warfare, i Ja Ghosta. cię... Aha. A Ghosta nie miałem. Fajne było? Wrogi zwiadowca Kamperów jest w od powietrzu. groma, wiesz? Siedzą na To dupach. jest bez sensu. No i No to no, też się zaczynają kampić. 07. A jakieś mapy będziesz kupował? Zauważono wrogi pakiet Kuź. wsparcia. Zablokuj uzupełnienia wroga. Nie, ja go nie mogę zabić, tego gościa. kurde, no zabił mnie typek. Wziął ten pakiet. kurde. Brauche Deckung! Zabójstwo zanegowane. Zauważono samolot kontrwywiadu wroga. Wszystkie nasze samoloty na ziemię. Jest w powietrzu. Ja cię kręcę, to zaś dwóch stąd spadnie. Kurde. To co on tu robił? Kurde, akurat na przeładowaniu mnie łapią ostatnio. Panowie Tarność, co się z tobą kuźwa dzieje? Ostatni jesteś. No ty, no nie mogę go zabić, rozumiesz to? Dobrze. Ajajaj. Dobra, trochę. Myśliwiec zbliża się do celu. No kurwa! A nie wiesz, bo nie wiesz czy tu są takie ustawienia jak Zauważono samolot kontrwywiadu wroga. tym Wszystkie Black nasze Opsie, samoloty że na ziemię. jakieś Powietrzu. Atakujemy ciche samoloty chodzenie wroga. czy coś takiego. Zabójstwo potwierdzone. Na razie wszystko dookoła Wrogi słysza zwiadowca jak jest w powietrzu. nie Słychać wiem, granaty, te kroki- wszystko, Zauważono a wrogi pakiet wsparcia. Tych A nie kroki słychać? sojuszników Szuka są celu. zajebiście Zauważono głośne. jednostkę kontrwywiadowczą wroga. no. Nie? Te własne kroki są głośno i te samoloty. Zauważono samolot Potem być kontrwywiadu mądry i wroga. pisz Wszystkie nasze wiersze. samoloty na ziemię. Tarność Zabójstwo się skupia, potwierdzone. nic nie mówi. Wróg zmierzający na polu bitwy. Nie pozwalajcie. Ajajaj. Za nisko. Muszę zmienić ta broń. Jak jest koza? L3. Peter nie ma mojej imprezy, wiesz? Jest tak u Banboya na imprezie. Ale ja nie mam M3. Jak nie ma tak? No kurde. Jak nie masz L3? Nie możesz nacisnąć gałki? Aha, Ale lat. ale się wbił na mnie. Nie możesz nacisnąć gałki Tarność? Ciebie? Ja mam ten inne ustawienie. Aha. O Boże. Prawą stroną będzie tu szedł koleś. Kurde, dwóch. Zwiat w powietrzu. Szuka celów. No kurwa. Tak dalej Pakiet głupia. wsparcia zniszczony. Brońcie strefy zrzutu.
Zauważono samolot kontrwywiadu wroga. Wszystkie nasze samoloty na ziemię. Jest w powietrzu. No chyba Tarnoś ten. Spadochroniarze w powietrzu. Żartujesz, Tarnoś. Ja myślałem, że to ich. Zauważono wrogi pakiet wsparcia. Zatrzymaj ich. Uzupełnienia. Kurcze blade. Zachodzą na wschód. Ale mnie kasują. Zauważono samolot kontrwywiadu wroga. Wszystkie nasze samoloty na ziemię. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. No bez jaj. Są w kampusie! Ajajaj. Mój desantowiec kogoś zabił. Znowu. Kurcze blade. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Jak ja się może... Dźwig! Zauważono wroga! No bez jaj. Zauważono jednostkę kontrwywiadowczą wroga. Ruch na lewej burcie! Oj, bo mnie zdenerwowali. Strzelec w kulaju! No kurwa, nie umie trafić gościa, bez jaj. Zauważono wrogi pakiet wsparcia. Zablokuj uzupełnienia wroga. Zwiad w powietrzu. Szuka celów. Zauważono samolot kontrwywiadu wroga. Ajajajajaj. Pilot myśliwca w drodze. Podchodzę do celu. No, filmowy gracz nie umie trafić. Dywizja artyleryjska rozpoczyna ostrzał. Pozycja celu potwierdzona. Jest w powietrzu. Atakuje samoloty zwiadowcze wroga. Kurcze. No i dostałem. To jeszcze to przegramy. To jest u góry. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. No bez jaj. Zauważono wrogi pakiet wsparcia. Zauważono samolot kontrwywiadu wroga. Porażka jest niedopuszczalna. Następnym razem przyłóżcie się bardziej. Ty pan Bonicą mówisz, że co? Zobacz na ten. Manek, jaka akcja. Nigdy nie umie grać. A, No dobra, Coś nie nie umie. mogłeś tak. Dobra, nie No. umie. Ej, ładowanie mam. Wyrzuciło. No to chyba... No, chyba to jest dobry Standard. moment, żeby skończyć grać. Mm, Dobra, dzięki za grę, chłopaki. Siema. spoko, spoko. Pozdro, dziewczyny. No, do następnego razu, cześć, trzymaj No, się. ty się tam poczkuj, Tarnoś. To co? No, ja się też będę musiał podszkolić. Dobra, na razie. No, na razie. Cześć, Rafał. Tam, na strumyku.
Czarny ekran. Ty jeszcze będziesz grał? Czarny ekran cały czas. O, poczekaj. No, ja zrestartował już aplikację. Okej. Kuźwa, padną. Trzeba nowego pada kupić. Może będzie co lepiej. A, Tadek po lekku. Arela jakoś dzisiaj nie było, nie ma go. Umowy graczu. Dobra, ja będę spadał. Ja zaprosiłem ich tych, co chciałeś, nie? No, spoko, Będziesz spoko, grał. dzięki. Siemano, trzymaj się. No, trzymaj się, cześć, dzięki za gra. Siema. Halo? No, cześć. Cześć, halo, cześć. Bo ja Siema. grał tutaj z Banboyem, wiesz? Aha! Z jego ekipą. No spoko, spoko. No. Powiedz mi, co tam się kurde wyrabia, bo przychodzę z roboty i nie wierzę. No, porobiło się na naszym prywatnym czacie, wiesz? Ją streama, także... Mhm. No, ale no, porobiło się, no. Ja się tam wygłupiał z tym, ale... Z Kamilem, ale porobiło się, wiesz? No to z Kamilem to wiem, no. Pisał mi Kamil. Czekajcie, bo ja sobie muszę dźwięki poustawiać. Mhm. Mnie to trochę wkurza. Muszę ściszyć muzyka, ściszyć te komentarze. Co tam jeszcze muszę ściszyć? Kurde. Się wkręcić. Nie mogę się wkręcić w ogóle, kurde, na nowo. Co się nie umiesz wkręcić? Nowy sprzęt jest No najlepszy. w koda, wiesz, tak sobie włączyłem szybko pyknąć i parę rundek i nie mogę się wiesz, wkręcić tak, wiesz jak nie, żeby kurde mnie non stop trafiają. Ale dzisiaj grałem, no tak mi to fajnie szedł multiplayerek. Powiedzcie mi, jak te zrzuty trzeba ściepać? Bo nie pamiętam. Jakie zrzuty, z czego? No tu w tym. Dźwięk. Ja nie chcę od krzyków mieć. No ale który ty level masz ten The Division? Który level? No. Tam chyba 13 czy coś takiego. O, nie idzie tego ściszyć. Szkoda. Jest taki...
Teraz nie pamiętam, tam chyba jest 15 level w tym The Division. Ja mam nadzieję, że to mi przyjdzie. Widzisz, to jest taka gierka do pociepania nawet troszeczkę. Fajna, mi się podoba. Division jest zajebisty. Ja nie dokończyłem tak w sumie całego, ale muszę się zabrać za to. Ale Division To jest dogonimy zajebisty. ci Nanek z Kamilem, możemy grać we trzech. Spoko, jasne, nie ma problemu. Ja mogę doinstalować i nie ma problemu. Chętnie zagram w to dalej, bo tak mówię, dla mnie było, naprawdę mi się podobało. Tadek, co planuje jutro zagrać? No nie wiem, we wszystko, na co będzie ochota. Koda, Division. Division, wszystko. Wszystko po lekku. No patrzcie się, nie wkręcę się dzisiaj. Czekaj, jak te rzuty się robiło? To można misję przechodzić samemu i w ekipie, nie? Gdzie? W Division? Tak. Tak. Wow. Co tam Nanek, znowu żeś wymyślił? A jakieś 5 minut PD broni i 5 minut PD... Jakieś tam... karty. Strzelanie w biegu. Wow! Chłopaki mi tu granat wrzucili. Reimera. Obejrzymy. Piszcie, chłopcy, co byście chcieli zagrać na Nanek 2386 na fejsie, to tam wybierzemy coś. Nowy sprzęt. Kurde, kot to jest kot, to jest kot. O. Za chwilę i tu. No i, aha, i wysłali ci z tego Empika tą grę opóźnioną, tak, Radek? Mhm, no. I to jak robisz? Preordery robisz normalnie sobie w tym? W sklepie na stronie. I oni ci wysyłają później do domu, tak? Jak Tak, dochodzisz. W dniu premiery. A możesz na przykład sobie odebrać? Też dniu możesz premiery? odebrać. W sklepie możesz, no. W sklepie, ale musisz je też dogadać, wiesz? Filmowy graczu kup. No ale tam jest, powiedzcie mi, na The Division, tam tylko w 4 osoby idzie grać, nie? No. Tak, chyba jakoś tak jest. No nie pamiętam już szczerze, ale chyba jakoś tak jest. No. Kurde. Aj! No, troszeczkę kijowo. Ale w wolnej strefie można tam pobiegać w kilku też. Chyba nie, bo tam nie pamiętam jak to było. No, Czy to na razie fajnie, tylko to-
śligaliście? Ja my tam z tym, Mr. Black działali z Tomkiem E. I tam z takim siwym, jego znajomym. Aha, to nie znam. Kurde, przerąbane samemu. No. Czekaj, co ja tu mam? No jak ty jesteś, to ja do ciebie wbiję, może pogramy. A O nie, to fuck. invite player. To ciebie mogę zaprosić, nie, to czekaj. Ty grasz z kimś, czy nie? Kurde, tu 2 perki mogę ino wybrać. Nanek, Tak? wyślij mi zaproszenie. Czekaj. Albo ja tobie, O, bo nie wiem, fuck. czy ty z kimś grasz teraz, czy nie? Fuck. Bo ja mogę tobie, aha, ty do mnie, żebyś... Ja mam problem, jeszcze potrzebuję... Aha. Kuźwa, co tu mam wybrać? Ej, a nie wiecie jak tu ustawić do broni, że można więcej tych dodatków? No możesz wchodzić, jak wchodzisz na bronię, No, ale tylko 2 mam. Ja chcę A3. no to nie ma, na razie nie chyba. Później chyba będą dochodzić, nie? Tak jak było w starym Division. Ale nie, Kodzie, sorry. No. Może na czacie ktoś wie. Nie wiem, może ktoś będzie wiedział. Na czacie. Na razie chyba tylko są po 2, nie wiem czy tam później będzie chyba.
Danek, możesz wejść na chwilę do mnie, albo możesz mi zaprosić do siebie? No mogę. Bo chcę tylko wykonać tą. Ja nie mogę tutaj w tym sztabie zrobić jednej misji, bo nie widzę nikogo, ale może jak ty wejdziesz i ja będę, to ci przekażę tą gwiazdkę. W Destiny? Nie, Kurde, w Call of Duty. Call of Duty? Czekaj. Ja sobie ustawia... Dosłownie nie musisz grać tylko na sekundę i może mi się uda, że tam ci tą gwiazdkę i będę miał to zadanie odblokowane, bo tak to... Nie wiem, czy to coś daje, czy nie, ale... W tym francowatym sztabie nie mam nikogo w ogóle, nie? Dlatego się tam napisałem na twoim czacie za pozwoleniem, jeżeli ktoś chętny nagra w koda, to żeby mnie tam wyszukali, to bym chętnie pograł. Aha. To wiem co muszę zrobić, tak. To... I... To. Zobaczymy. Aha, quick pull. No spoko, spoko. Oj, no to nic, będzie trzeba, kurczę, nabijać poziom. O, tu mam jakieś pierdoły. Coś tu odblokowałem. I tą bazę każdy ma swoją, tak? Tak? A nawet jest skrzynka. W tej skrzyni możesz chować. Czyli właśnie wszedłem do tej bazy, bo odbiłem i widzę, że to każde skrzydło można rozbudować, coś takiego, tak? Wykonujesz jakieś misje. W Division, tak, rozbudowujesz sobie po kolei, jak tam chodzisz i zbierasz, to przynosisz nowe rzeczy i po kolei ci się rozbudowuje i później będziesz miał tam takie dodatkowe pierdółki. I tak to zrobił ten nasz gościu. Widziałeś ten, co zrobił Arel? Arel? Nie. No. No zrobił znaczek w kodzie. No, zrobił ładnie, no. A. Nanek, czy ja się ciebie doproszę o tą przysługę dla mnie? Przepraszam, już, co potrzebujesz w kodzie? Czy możesz albo ty mnie dodać, albo ja tobie wysłałem zaproszenie chyba nawet. Bo chyba tobie mogę przekazać taką gwiazdkę jakąś do zadania tego, co mam tu wykonać w tym całym sztabie. O to mi tylko chodzi, kolego. No dołączam już do twojej sesji. A quick pull, gdzie se to mam poczytać? Poślij mi może na priv. No jest tak, jako gwiazdka. O, jesteś, poczekaj, poczekaj. O, no. Tak. No i co teraz mam ci zrobić? Poczekaj. No i co ja mam? Fellow Soldier, jakąś gwiazdkę mam ci przekazać. Coś mówili takiego. Pochwal mnie na kwadratem. O, jest, dobra, poszło. No. No i gitara, i mam zrobione już. No i super. I o to Ja mi tego chodzi. na razie. Ja tego na razie nie robię. Dobra, gromy? No to dawaj jakąś tą, pykamy coś, no. No spoko. To dawaj jakąś tam dominację, może co?
Co to się robi? Wyszłeś? Nie. Jesteś dobrze. Czekaj. Ja jest, a ty jesteś? Jestem. Jesteś. Skąd ty już masz 22 level? Gram, mówię ci, co... Dzisiaj naciupałem strasznie. Ja, bo wy macie czas. Tak, no mamy, no 2 dni wolnego mam akurat od pracy i mam czas, no. Kurwa, świrze ty. Widzisz, że co oglądam cię, to tylko jestem cały czas w robocie. Kto? No ja, nie? Przecież jak w pracy jestem i odpalasz streamy, to ja cały czas w pracy jestem i oglądam cię. Aha. W pracy, nie? Kurde. Krzesło jedno. O, następna rzecz, co na święta. Krzesło sobie porządne kupić oprócz monitora. Musisz sobie to takie gamingowe. A, srom to mi to jest tak potrzebne, oby zeszłoroczny śnieg. To jest wielki fame na to, wiesz, jak to ktoś groi, jest przed kamerką, to potrzebuje gamingowe. A ja się na tapczanie siedna i co? I kto mi co zrobi? Co, Ja też dam... mam taki stary fotel wysiedziany i dobry i bardzo go lubię. I co, będę mniej oglądany? Bo nie mam gamingowego fotelu i tak jest tak mało oglądany. 6 osób mnie ogląda z 160 subskrypcji. No, filmowe, ja wiem o co chodzi z tą gwiazdką. No. W ogóle już jest tak odsunięty od tego mojego telewizora. Czekaj. Jako pozycja bych musiał zająć. O, tak o, żeby cały ten tu się oprzeć do końca. O. Ja też mam odsunięty jestem. O kurwa, wziąłem sobie nie ten karabin co chciałem. O, ale dałem wtedy. O, spróbuję to. Mam takie swoje już, ale... Domykamy Abel. Wróg przejął Charlie. Ej, w co my gromy? W bibliotece. Dominację! Dawaj Danek, na C idziemy, na C! Ja, pakuj do nich! Hopie te! Ale ją ślepaki, hopie, daj kul. Kuźwa, toś mnie hopie. Oni tu na A, dawaj tu na C lecimy. Uważaj tam. Mamy przewagę ogniową. No, O, są tam, lagi. kurwa. Te pedały tam siedzą, patrz, nie chcą wyjść stamtąd. No. Dobra, od drugiej strony może ich weźmiemy. A nie, jakieś lagi Tracimy były. punkt Abel. Ale mi też coś się dzieje. Ciul No. mnie plecy. O, wywaliło chyba coś. Co się stało? Wybieranie hosta, coś tam było. No. Mi też, o, mi No. też lagowało i mi zrobili. Straciliśmy A. Tracimy punkt Baker. Kurwa, jego mać. Coś to się podziało. Wróg kontroluje wszystkie pozycje. Wymanewrowali nas. Zabezpieczamy Abel. Ale tutaj siedzą na B. I to ich dużo wychodzi. Jeb mnie, kurwa, w plecy. Ups. Ej, co jest? No powiem ci, no, że normalnie jadą z nami teraz jak z dzikimi świniami. Przejmujemy Baker. No patrz, no nie mogę... Ty, nas jest tylko 2! A ich 5! Baker jest na. Ale... Dobra, ja stąd wychodzę, bo to nie ma sensu. Coś nas wybiło i dochodzą pewnie dopiero. O, jest! Już jest pełen serwer. Spoko, już weszło. Dołożyło ich. Są na środku ulicy. Jeb mnie, no skurwysyn jebany. Jeb mnie z pleców. Ej, to jest bajka, no to jest pany. Nie, filmowych graczy już jest troszeczkę więcej. Było nas tylko 2. Tracimy punkt Abel.
A czym też strzelasz mi powiedz, Ginter? Zdobywamy Baker. Jebnie, no kuźwa strzelołek do niego przecież. Zabezpieczamy Baker. Cisną ze mną jak... Kurde bele. Abel Joj daj. zabezpieczony. Ja tu próbuję się przedostać na B. I ci powiem, że cisną tak ze mną cały czas, że masakra, nie? Ja też atakuję TB. Myśliwiec nadlatuje. Kryć się. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga. Zdobywamy Baker. Kurcze blade, no co za pedały. Nadlatuje. Dobra, Ja biorę B, wziąłem... Ach, kurwa. Tu się... dojechali mnie. Wróg przejmuje Baker. Ej, uspokójcie się przecież, ja z kimś rozmawiam. Kolega czata prowadzi streama. Nasz. Tracimy punkt Baker. Na panie się nie obrażamy. Traciliśmy B. Dobra robota. Odpocznijmy się przed następnym atakiem. Na pierdolę. Nie no, pojechali. Ty, ale ty masz pierwszą lokatę, co ty kuźwa chcesz, ty? Co mam? Pierwszy jesteś, człowieku. Gdzie? No zobacz sobie. Ale- Touchpada naciśnij. Dominacja. Ale 5 Zajmij tych. kontrolę. Ale punktów zdobyłeś dużo. Atakuj i zajmij pozycję. Domykamy Charlie. Cel zdobyty. Bierzemy tu. Kontroluje Abel. O, już kurwa. A, jest tu w rogu, za rogiem. Uwaga. Zabezpieczamy Baker. Kampią jak cholera już. Jeb mnie kurwa w plecy, jebańcu. Samozwańcu. Traciliśmy Charlie. Zaawansowana jednostka kontrwywiadu wroga. Co te panie tak się u ciebie śmieją, co? No właśnie, no wstyd, nie? Kuźwa ludzie, błagam. Możecie wyjść stąd? bo- Na klatce schodowej. A nie, Przeszkadza- one nie się... Zabezpieczamy Charlie. Pozdrów panie. Tracimy punkt Baker. Pozdrowienia macie. Kopaliśmy się w Charlie. Snapchata se odkryły, wiesz? Córka z żoną odkryły Snapchata. O kurde. To powiedz żonie... Fuck mnie w plecy, pedał je... Powiedz żonie, że na Snapchacie ma uważać. Bo? No bo panowie też takie szybkie zdjęcia wysyłają, wiesz? Tak? Nie tylko kobiety. Ale to wiesz co, to bardziej Przejmujemy Baker. córka chyba ma w telefonie. Kurczę blady. To nie może być tak. Zwiad szuka celu. Nie może być, nie? Ja próbuję się przedostać, ale nie mogę w ogóle wbić się do... No dobra, próbuję dojść, ale nie ma szans. Domykamy Baker. Potrzebuję ognia zaporowego. Cel zdobyty. Kurczę, żaden nie mógł tam granata walnąć. Będą przejęli. Wróg przejmuje A Baker. kurde, jestem tu na B, walczyłem. Audition, a co tam u ciebie słychać? Bo cicho siedzisz. Jeb zaś dwóch! To są geje kuźwa, albo co? Małe dzieci w parach muszą chodzić. Wróg przejmuje Charlie. Geje. Zdobywamy Baker. Jeb mnie kuźwa! Jeb z Gidy, jak to się mówi. Jada. Nalot Azon jest w toku. Przejmujemy Baker. Nadciąga ostrzał wroga. Kryć się. Jeb mnie w plecy, granat rzuciłem przecież.
Do cholery jasnej, KSTA ida na A. Wróg przejmuje Charlie! A też jest ciężkie. Kurde. Wsparcia A 6 jest ciężkie Broń teraz. wróg przejmuje Baker! Charlie jest na Zaźną B przejmują. Boże, pany, nie umiecie tego upilnować. Ceną przeje... Już na C jestem, już biorę. Zabezpieczamy Charlie! Jeb mnie, kuźwa, trzech bych ubił. Mołotowa mam. Chodźcie teraz, jak mam tu wpieprzę tego Wróg przejmuje Mołotowa. Charlie! Bo z wszystkich Wróg spole. przejmuje Charlie! Ruch na klatce schodowej! Potrzebuję ognia zaporowego! Wróg przejmuje Charlie! Kuku na muniu. Zdobywamy Charlie! Czemu porażka? Przygotować do kontrataku! 86, mało punktów zdobyliśmy. No, tyle samo punktów mamy. No 10 więcej mam od ciebie. Killów tyle samo. No pięknie. No i nadaje, no mamy kuźwa, ekipa jest gruba. W BF-a nam tak dobrze pójdzie. O kurde, przebił mnie Pieron. O, obejrzyj. Ale ja mam 8 zdobyć. Oliwia. Spokój się. Zaraz ja to muszę też zmienić tu na zryw. Bo zrobiłem sobie wczoraj PKP. Muszę do jakiegoś klubu leżeć tutaj. To sobie was tutaj. A nie mogę teraz. Powiedz coś. Raz, dwa, trzy. A słyszacie? A jakieś wyciszenie miał jak na ciebie kliknięte, nie wiem o co chodzi. Może w tym, w grze, wiesz? Aha. No, tak. To No i mi patrz. starczy, jak nieraz... I zaś jest. Zaś mam, bo od początku niby 160 subskrypcji, widzisz, a 5 mnie ogląda. No to jest też kurczę ciekawe. Jaka jest ta reszta? No, to wiesz jak jest, tak, no. Myślisz, że O, nie popatrz. każdego ogląda. O, jest więcej tych perek. Ja mam 14 osób tylko. Domykamy, Cezar! Anton jest okupowany przez wroga. Potrzebujemy wsparcia. Co masz? Ja tylko mam 14 subskrypcji. Dominacja! 14. C zdobyty. Może gdzieś trzeba się zareklamować Zająć albo pozycję. coś. Wrogowie! No, ale gdzie się zareklam? Nie ma problemu z reklamą, bym sobie zrobił. Wróg zajął Berta! No nie mam za bardzo gdzie tak. Dobrze. Dobrze, tu A. Kuźwa, doszedłem do A i mnie zarypali. A tu ładnie przejął do A już. Kurde, brakło mi. Pod dźwigiem! Oni nawet tam na... Oni tam jest A puste. Aż. Na mostku! Wiesz, oni tam jak od strony B idziesz, No. to tam B jest strasznie tam, wiesz, zajęte, no i tam się strzelają. A tutaj jak na A,
z boku można przeskoczyć na A, wiesz? Im przejąć, tylko też trzeba uważać, Dobra. bo tutaj... I od dupy strony na A. Tak, i wtedy ten, ja ich biorę tak i tam wychodzisz na górę. Kurde, Na szybko go nie. Bo strzelam do niego, rozumiesz, że ślepe naboje ci dają. Ale nie, zauważyłem, że tak to często jest. To, ja tam akurat no... To jest Call of Duty. Jeb mnie w plecy. Kurwa mać do chuja wafla, bo mi wybije. Ej, jak to jest? Mam upolowanego jednego gościa, chcę go już ubić, tu dwóch z boku. Siema Jankes, siema. Wbijaj na czat, wbijaj na impreza, wbijaj do gry, nie wiem czy może gra. Zajmujemy Berta! Wrogi zwiadowca jest w powietrzu! Jeb, no kaj się ty pizdo Nie, w sobotę nie pracuję. Sobota jest 6. dniem tygodnia i odpoczywamy. Zajmujemy Berta! 6. dzień tygodnia. A no nie wejdę tam. I 6. dzień tygodnia. Wodą 6. dzień tygodnia. Na. Lewa burta! Jeb mnie, no kurde, co za pierońskie kampery. Co za gnoje. Powinien im zaraz, rozumiesz, zablokować gra. 6. dzień tygodnia. Co? Szósty dzień tygodnia. Jeden go strzelam, a on nic nie. Idę tam znowu, tam przez tamtą stronę. No słabo mi to teraz idzie. Zajmujemy To Berta! przyjedź do mnie z flachą, będziemy streamować. Po plasce. Tutaj C, zabili go. O, tam jest, biła frajerzyna. Berta zdobyty! Próbują tu przez C przejść. Kurde, gnoje, kurwa. Odczepcie się ode mnie. Bardzo bym prosił. Audition, poradź coś. Nie wiem, pan... Wiesz co? Mi się oczy zamykają, kurwa, już nie mogę. Idę spać, pierdziela. Powiedz mi, masz szybki internet? Ci Ja? pada oddam. No. Ni chuja, to już szybki internet. Nie, Chłopie, chuja? mam tylko kurwa 8 mega tutaj. W tej chwili. Ej, to bym ci oddał pada. Może byś sobie pograł. Cicho pada. No, SharePlay. O. No. Kurwa, nie kumam. Prawie zostałem przy tej grze, kurwa. Przygotujcie się na następnego ataku! Poważnie, kurwa, no. Ej, tak się przymuliłem, zamknąłem i tak łeb miałem tak schylony, nie pada, kopelin wypadł. To zrobiłeś taki motyw, o. No. Lecę, chłopie, do jutra. Jutro mam wolne, No, także trzymaj się na na razie. No, słuchaj, to jutro z flaszka bier, bo będzie pijacki stream. Dobra. No, Na razie, trzymajcie się, cześć. Naprzód, na zająć razie, pozycję! trzymaj się. Wrogowie w drodze! Zamykamy Anton! Wróg kontroluje Może by teren! Natek w ogóle nie wychodzić stąd, tylko stać tu w jednym miejscu i pilnować tylko. no też... Kurwa. Ja pierdolę, czemu oni do chuja Nadlatuje strzelają? bomba wroga! Kryć się! Kurde, ani w nich trafić, Zauważono ani... samolot kontrwywiadu wroga! Kurde, idzie na A idzie, uwaga, idzie na... 6. dzień tygodnia. Wróg zajął Berta! Czyli co, mogę się zareklamować na streamie u Nanka. Ja, hopie, reklamuj się. Zachodzą nas z boku od strony szlaku! Zauważono wroga! 6. dzień tygodnia.
Zajmujemy Berta! No, czekałem na ciebie, ale dzieci szły spać. Kuźwa mać, jak mnie ściągnął od razu. Berta Tylko zdobył! wyszło. Jeb mnie, no kurwa, kaj mnie pedał widział. Jebaniec. Berta roi się od wrogów! A B jest wolne w sumie. Osłaniam dobrze B. Palej tam na nek biegnie jakiś jeden chłop. Kurwa, no nie zdąża, no. Z drugiej strony też jest drugi pedał. Kurwa. Nie wiem, ej, jest taka mapa. Zabezpieczamy punkt Berta! Peter, możesz suba. Ja? Tak, nie ma za co. Kontakt z wrogiem w punkcie Dziękuję. Wrogowie No. na górnym pokładzie! Anton jest okupowany Ale przez nie wroga. streamuję teraz, ale bardzo dziękuję. Za to zrobię streama z podziękowania. Zdobywamy Jeb mnie, no co za pedał. Tracimy punkt Berta! Ale dostałem nożem, kurwa. w plecy. Ja nie wiem, czy to może sens do nich strzelania. Tak, był na siłowni dzisiaj. Dwie pozycje są krańcem wroga! A Jeb mnie, no kuźwa, no padł mi z rąk, spadł. Naprawdę. To jest niemożliwe, nie? A grałeś wcześniej w kody? to my kończymy. Grałem i też mi tak samo Punkt szło. zajmuje Anton! No bo to No właśnie chyba- kod jest taki specyficzny, nie? Kontrolujemy punkt Cezar! Czekaj. Anton jest okupowany przez wroga! Potrzebujemy wsparcia! Grupy ratunkowe! Zabezpieczamy punkt Aż Berta! kur... Berta zabezpieczony! Ja tylko spieprzyłem, bo mam gazowy granat, kurde, niepotrzebnie chyba. A ten gazowy granat jest taki o dupę roztrzaskać trochę. Tracimy punkt Berta! Świat w powietrzu! Szuka celów! Zauważono wroga! Kurwa, dwóch zabijesz, a trzeci cię ciebie zabije. A teraz wpadłem na pomysł. Kontakt z wrogiem w punkcie Berta! Kontakt z wrogiem w punkcie Berta! Straciliśmy B! Ilu tam jest u ciebie na oglądających teraz? 4. Reszta uciekło. Zdobywamy punkt Anton! Kurw! A macie. Już prawie bych A przejął. Porażka. Ja też. Porażka jest niedopuszczalna! Następnym razem przyłóżcie się Nie jest bardziej. dobrze, nie jest dobrze, pani kolego teraz. A ja wpadłem na pomysł, Nanek, No, właśnie, ponieważ jestem takim, mogę powiedzieć, pseudokinomaniakiem. Nagrywać u siebie na kanale jeszcze takie recenzje z filmów króciutkie. o i tu rozumiesz. Zaczynają się schodki. Bo? Nie wolno? No właśnie nie wiem jak to jest z filmami. Czy tam na przykład jak dosz jakaś scena. Czemu ja skrzynki nie dostał? No nie każdy dostaje. Nie zasłużyłeś może. Pierdziele. To nie chcę pału, nie chcę w dupa to wsadzą, to je ich paczki. Chodzi mi o to, że ja nie wiem czy może filmowy gracz by ci napisał tutaj, czy można, czy nie można. Na Twitchu mnie ktoś widzę, że ogląda.
Nie pisze nic. To pytanie do was tam jest, w razie czego. Króciutkie recenzje filmowe. Czy można nagrywać? Nie wiem właśnie. Ale przecież co to jest? Normalnie, przecież tylko opowiadam, nie opowiadam nawet o filmie, tylko opowiadam po prostu mniej więcej moje zdanie o filmie, tak? Wiesz o co chodzi, nie? Słuchaj, no teoretycznie internet jest wolny, także... Ciekaw jestem, czy to jest objęte jakoś prawami jakimiś, czy wiesz... No. Króciutkie recenzje filmowe. No. Znaczy widzisz, filmowy gracz to robi na YouTube. Zabezpieczamy Abel. Co? Filmowy gracz robi to na Abel jest YouTubie. nasz. Aha, no i spoko. Kontroluje Charlie. No, ten co ci zostawił suba. O, super, to ja sobie go zaraz No. też mu dam suba. Czyli nie powinieneś mu konkurencji robić. No to teraz tak, no. Dominacja. Zabezpieczcie i utrzymajcie wszystkie pozycje. Ja muszę wyleźć i Misja ten. się rozpoczyna. Pamiętaj o szkoleniu. Jakieś szkolenie mam przejść, kurde, nie wiadomo, chocki, klocki. Jebnie, kurde, pedał jeden. Na B idę. Naprawdę. Luke kontroluje Baker. Próbuję wziąć B. Przejmujemy Baker. Na B jest chłop na górze. Oni tam zawsze siedzą, kurwa, to jest takich... A to zaraz mi to kurwa wybije to z głowy. Filmowy gracz pisze, że można, że nie ma problemu. Jebnie, no kto? O, pedał snajper. Pedał snajper, no. Pedał snajper jeszcze w dodatku. No pedał snajper, no co ja ci poradzę. No albo gromy tutaj na żywca, rozumiesz? Albo się zachowują jak pedały z boku gdzieś, no co ja ci poradzę. Przejmujemy Baker. Koło pociągów! Jebnie w Baker plecy. zabezpieczony. Kurwa, przejąłem im bazę na B i tyś mnie osłaniał chyba. No. Mnie zgasili. No i ciebie zgasili i wyszedł za rogu. A ja nie Ach. chciałem tutaj. No to jest takie porąbane, rozumiesz. A ty to lubisz grać w ten tryb? Koda lubię, ogólnie koda lubię. Aha, w tryb. Rzucam gaz! Zabezpieczamy Baker. Dostałem! Dostałem! Baker Nie wiem, co to za broń mam. W dominację? Bo to chyba... Tak, dominacja to jest, no. Nie, to jest przejmowanie tych flagów. No, dominacja to jest. No. I musimy przejąć i utrzymać ewentualnie, nie? W okolice komory! Dostał, dostał! Ruch koło pociągu! Ty, ale patrz, ja tu teraz snajperę biorę. No i wziąłem im i od razu odstrzelili. Jeb mnie! Kurde, wychyliłeś się. Co za pedał? Działa! Zabezpieczamy Charlie. A to dlatego się nazywa filmowy gracz. Są przy wiatraku! Ten twój, że nagrywa takie właśnie te rzeczy. Ale czekaj, jeżeli chodzi o muzykę czy reakcję na trailer filmowy, to już wtedy tak. Aha. To nie możesz opublikować Kontrolujemy bitwę. Trailera. filmowego. Mhm. No to troszeczkę kiepsko, no. Ja sobie zobaczę ten... Nie, no tak miałem pomysł taki właśnie. Dlatego że tak nie oglądam tych filmów tyle kuźwa. Tak sobie pomyślałem, że właśnie wezmę
może i rozkminię takie cosik Zabezpieczamy Charlie. sobie, żebym po prostu powiedział 2 słowa o swoim filmie. Dosłownie Jebnie, minutę. kurwa! Za pedał! Ja pierdzielę, dajcie mi inną broń. Kuźwa. Wybija tych gnoi zasrany, kuźwa mać. Co za drań szpetny. A, siedzi w stodole snajper. Jebnie zaś snajper, kuźwa. Co za pedały. Dobra, jeszcze chwila będę grał i będę spadł. Kurwa, się położył kutas. Wstrzymać ogień! Ja też kończę tą rundkę i kończę. Skubany z tą snajperą, kurde. To trzeba też lubić, wiesz? Takie ze snajperą biegać. Dominacja. No. Ale bez przesady, kuźwa, ej. Zasuwam! Misja się rozpoczyna. Pamiętaj o szkoleniu. Zabezpieczamy Charlie. Charlie jest nasz. Wróg przejął Abel. To nasz dzień. Rzucam granat opuszczający! Snajper, trzymajcie się nisko! Jebnie, no co za pedał. Są przy wiatraku! Od razu na początek, nie? Ja za tobą biegłem. Pakiet wsparcia jest w drodze. Broń zauważoną jednostkę zwiadowczą wroga. Zabezpieczamy Baker. Wieszam na prawą stronę, ja tu lewą. Po lewej jest, a jest! Zarypałem go, dobrze. Nie mam nabojów! Kryjcie mnie! O, kurwa, granat. Jebnie drugi, no co za pedały, no. Wróg przejmuje Baker. Tracimy punkt Baker. O, to trzeba obejrzeć. Jebnie snajper, pedał jebany. Co trzeba obejrzeć? Jak to ma? Gwiazdy Hollywood. O Jezus. Tracimy punkt Baker. Przecież to jest taki to jest o tych babach, Polkach takich, co do Stanów wyjechały, nie? Gdzieś to Co? kiedyś coś widziałem, no te gwiazdy Nie, Hollywood. nie, tu filmowy gracz na YouTubie robi, wiesz? Aha. Myślałem, bo kiedyś był taki... Kurde, co to będzie wiedział, jak słyszy mnie, to będzie wiedział. Było takie coś, co baby wyjeżdżały, Jebno, ty małpo obesrano. Myśliwce co na wyjechały podejściu. kobiety do Stanów i tam robią karierę. W porno biznesie? Nie, normalnie i to chyba to było. Właśnie było Gwiazdy Hollywood to się nazywało, czy jakoś tak? Zdobywamy Baker. Kurczę gnoju. Stary, nie idzie przy... Co za pedał. Pozycje zabezpieczone. Kuźwa, nie mogę się gdzieś indziej odrodzić? Po mnie przyjdą na bank. Na 100% tu przyjdą. Bo ich tutaj bazę przejąłem im. Jebnie snajper z innej strony. No kuźwa, pedale jeden. Niech ci się konsola spolity, gnoju obesrany. Kuźwa mać. Obcy normalnie chcą grać, co cię, rozumiesz, snajper pedał. Wróg przejmuje Charlie. No, przejął to. Przejęli C tam biorą. Tam snajper, tu pedał. O Boże święty. Ruch koło stajni! Tracimy punkt Abel.
Jeb mnie zaś kurwa z dupy strony, co za Abel jest peda. atakowany. Ja pierdzielę, nie wiem czy mnie tak łatwo widać, czy co. Traciliśmy B! Jeb mnie, dup go. Ile? 20-3. Trzeba chować się za tymi. No może. Jeb mnie! No ty gnoju zasrany! Kuźwa mać! Zabezpieczamy Abel! Prawie przejąłem A. Prawie przejąłem. Przejmujemy Bejkę! Przejmujemy Bejkę! Bejkę zabezpieczony! Dywizja artyleryjska rozpoczyna ostrzał! Jeb mnie, no kurwa, ani na chuja nie zdążyłem, kurwa. Wygraliśmy! Wygraliśmy, dobrze jest. Aha, spoko filmowy graczu. To będzie trzeba wpaść obejrzeć. Dobra, nic, ja będę kończył. Trzeba się iść wyspać. No. Ja też kończę. W takim bądź razie może sobie... Patrz jakie dostałeś. Kto? No ty. Nanek co ty? 2386. No, dostałeś. Ale mnie to się coś zawiesiło. Aha. Kiedy sobie ta paczka mogę otworzyć? No wchodzisz do tego... no, jak to się nazywa? Do tego sztabu i wyrzucasz sobie paczkę. Option naciskasz, jesteś w sztabie No. i teraz naciskasz, poczekaj, R2 i No, wyrzucasz mam paczkę. Epicki sprzęt! Co ty dostałeś? O. Błękitne niebo, jakoś epicką broń. Stock Lab. Spoko. Wyrusza pan? Proszę brać co trzeba. O. Zrobiłem killów, dużo zrobiłem. Jakieś mi się tutaj zrobiło. Fajne, fajne. No i fajnie. No, to co? Pozdrawiam twoich oglądaczy. Oglądaczy? Oglądaczy. Dziękuję za suba, filmowy graczu. Oglądam twoje też filmiki, tam zasubskrybuję twój kanalik też. W miarach podziękowania. I narazka, trzymaj się. No, na razie trzymaj się. No, narka, hej. Hej, cześć. Dobra, nic panie, ja uciekam. Ja uciekam, idę już spać, trzeba się wyspać, jutro do pracy jeszcze. No i jutro grubszy strumyk, ma tam wpaść do mnie kolega. I w ogóle mam nadzieję, że jutro będzie więcej ludzi, także jak oglądacie to zaproście znajomych. Bo jutro ponoć się ma dziać. Dobra, nic, trzymajcie się, dzięki za wszystko, dzięki, żeście dzisiaj byli, cieszę się, że tyle osób było. To trzymajcie się, cześć.